Era todo para mí, todo. Tenían que gustarle las mujeres como me gustan a mí, ¿entiendes? Bueno, hay desgracias mucho peores. Una amiga mía conoce a otra amiga suya que tiene un sobrino y además también un hijo. Las enfermedades, el hambre, la pobreza. 30 años he estado escondiéndome. Están por todas partes, aparecen como las setas. ¡Qué vergüenza! ¡Lo saben todos! Y mira que el mundo está lleno. ¡Qué feas son las calumnias, madre mía! ¡Zorra puta! Si dicen que eres bueno con la porra, no es porque te ocupes de los criminales. Hay muchísimos de esos que en su propia casa tienen mujer y también tienen hijos. ¡Oh, Dios mío! Se les reconoce enseguida, ¿no? Por... ¿Crees que esa cosa puede curarse? Cansa mucho más callarse que decir lo que uno piensa. Qué fea eres, Teresa. Yo también la quiero, señora.